Bueno, mui buenes. Güei vamos tirarnos un poco al agua y vamos falar del descensu de la ría del Navia, ye un descensu que se fai nalando y tien llugar tolos años en agostu, un domingu d'agostu, y el día anterior ye la Copa Asturies de natación. Esta prueba deportiva lleva faciéndose dende 1958 y namás que paró una vegada, que foi el famosu añu 2020 por aquello del COVID. Les muyeres pueden participar dende la segunda edición. La primera foi namás que pa paisanos y a la segunda, ya ye bona noticia, ya pudieron participar. El descensu de la ría del Navia ye fiesta d'interés turísticu a nivel de tol Estáu español y ye una de les siete fiestes n'Asturies que cunten con esta categoría. Los ganadores del añu pasáu, de 2024, pues son los dos internacionales. Él ye Andrea Filatelli, que ye italianu, y ella, Celine Rieder, o como se pronuncie en alemán, pues ye alemana. La prueba entámala l'Asociación d'Amigos de la Ría del Navia, tien un llargor de 5000 metros, 5 kilometrinos nalando, que nun ta nada mal. Y esta prueba tien un eslogan bien prestosu, que ye "Siempre l'agua, siempre los amigos". Nada, entós, ya sabéis que n'agostu tamién hai plan, amás de les piragües, poder dir al descensu de la ría del Navia. Y nada, vémonos pal siguiente programa nel Sudu.